images of dreams in the soft lamplight. Di bagian barat Kabupaten Bogor tersembunyi sebuah kawasan yang menyimpan perpaduan unik antara alam, sejarah, dan petualangan. Tempat ini dikenal dengan nama Gunung Pongkor. Selama bertahun-tahun, nama Pongkor identik dengan tambang emas. Namun siapa sangka, di balik cerita pertambangan tersebut, kawasan ini juga memiliki potensi wisata alam yang sangat menarik untuk dijelajahi. Dikelilingi perbukitan hijau dan hutan tropis yang masih terjaga, Pongkor menawarkan pengalaman wisata yang berbeda, udara pegunungan yang sejuk, suara alam yang menenangkan, serta pemandangan yang masih alami, menjadikan tempat ini cocok untuk melepas penat dari hiruk-pikuk kota. Salah satu daya tarik unik di kawasan ini adalah Museum Tambang Pongkor. Museum ini berbeda dari kebanyakan museum lainnya. Pengunjung tidak hanya melihat koleksi benda bersejarah, tetapi juga dapat merasakan langsung suasana tambang bawah tanah. Di dalam museum ini terdapat lorong-lorong bekas penambangan yang dulu digunakan untuk mengambil emas dari perut gunung. Saat memasuki area tersebut, pengunjung biasanya dibekali perlengkapan keselamatan seperti helm dan lampu, layaknya para penambang yang pernah bekerja di sini. Melalui pengalaman ini, pengunjung dapat memahami bagaimana proses penambangan dilakukan, serta melihat secara langsung kondisi lorong tambang yang menjadi saksi sejarah industri pertambangan di kawasan Pongkor. Mistakes are stones that Namun, wisata Pongkor tidak hanya berhenti di area tambang. Di sekitar kawasan ini terdapat berbagai destinasi alam yang masih sangat asri. Salah satunya adalah Curug Pangeran, sebuah air terjun yang cukup populer di kalangan wisatawan. you turn becomes your Airnya yang jernih mengalir di antara tebing batu besar, membentuk kolam alami yang sering digunakan pengunjung untuk berenang atau sekadar menikmati kesejukan air pegunungan. Suasana di sekitar Curug Pangeran terasa begitu alami. Pepohonan tinggi mengelilingi area air terjun, menciptakan nuansa hutan tropis yang menenangkan. Tidak jauh dari sana terdapat pula Curug Ngumpet. Air terjun ini memiliki karakter yang berbeda. Meski tidak terlalu tinggi, aliran airnya cukup deras dan membentuk kolam alami yang luas. Akses menuju Curug Ngumpet juga cukup ramah bagi pengunjung yang ingin mencoba trekking ringan. Sepanjang perjalanan menuju lokasi, pengunjung akan disuguhi pemandangan hutan dan suara gemericik air yang menenangkan. Keindahan alam Pongkor juga tidak lepas dari keberadaannya yang berada di sekitar kawasan Taman Nasional Gunung Halimun Salak. Kawasan konservasi ini merupakan salah satu hutan hujan tropis terbesar di Pulau Jawa. Hutan ini menjadi rumah bagi berbagai jenis flora dan fauna langka. Bagi pecinta alam, kawasan ini menawarkan banyak aktivitas menarik seperti trekking, camping, hingga pengamatan burung. Perpaduan antara sejarah pertambangan dan keindahan alam membuat Pongkor memiliki daya tarik tersendiri. Di satu sisi, kawasan ini menyimpan cerita panjang tentang eksplorasi emas di masa lalu. Di sisi lain, alamnya yang masih terjaga menghadirkan pengalaman wisata yang menenangkan. Kini kawasan Pongkor mulai dikenal tidak hanya sebagai lokasi tambang, tetapi juga sebagai destinasi wisata, edukasi, dan petualangan. Bagi para wisatawan yang ingin mencari pengalaman berbeda, Pongkor menawarkan perjalanan yang lengkap. Mulai dari menjelajahi lorong tambang bawah tanah, menikmati keindahan air terjun, hingga merasakan suasana hutan pegunungan yang masih alami. Semua itu menjadikan Pongkor sebagai salah satu destinasi menarik di Jawa Barat yang layak untuk dijelajahi. Dan di balik keindahan alamnya, Pongkor seolah mengingatkan kita bahwa sebuah tempat bisa memiliki banyak cerita. Dari sejarah pertambangan, kehidupan masyarakat sekitar, hingga potensi wisata yang terus berkembang. Sebuah perjalanan yang tidak hanya menghadirkan keindahan alam, tetapi juga pengalaman dan pengetahuan baru bagi setiap orang yang datang berkunjung. knowledge will guide you day by day.